Сэргиир аппын миинэммин, сэгэртэрбэр айанным, хара аппын миинэммин, хары тыйбар барыаҕым, үөмэ самас дойбатан, үөрэ-дьүөрэ үктэтиэм, тоҕус тукка тухары дьоруолатан дайдарым, тоҕус тукка тухары дьоруолатан дайдарым, Сэмэнчигим алаһын, сирэм күөҕүн үрдүнэн, сэллэр бахтан сэгэтиэм, куоҕастааҕы аһаттан, куобахтааҕы уҥуордаан, тохтобокко көтүтэн, 90 көстөрдөөх доҕоччукпар тиийэҕин, сэргэ аппын илдьэммин, сэргэлэргэ байыаҕым, аны аһаабаттаммын, ампар дьиэҕэ киириэҕим, хана сиинэ көтөрбүн, хары тыйбын көрсүөҕүм, кырдьык чахчы бытаран, кылап-халап көрүөҕүм. Dur-dur-dur-dur-dur-dur, найна хаар далбардаах, dur-dur-dur-dur-dur-dur, найна хаар далбардаах, Татыйаанам барахсан атыраҥҥын үтүөкэн, атыртыын иннигэр анньахха тиийэдэҥ. Dur-dur-dur-dur-dur-dur, найна хаар далбардаах, dur-dur-dur-dur-dur-dur, найна хаар далбардаах, Дойду курдук сураҕын туман буолан тулуйда, алыбыга сүрэҕин дыр-дыр-дыр-дыр гынна. Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дур, найнаҕар далбарда, дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дур, найнаҕар далбарда. Татыйаным барахсан атыраҥын үтүөкэн, атыртын иннигэр анньахха тиийэдэҥ. Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дур, найнаҕар далбарда, Дойду курдук сураҕын туман буолан тулуйда, алыгыга сүрэҕин дыр-дыр-дыр-дыр гынна. Татыйааным барахсан атыраҥын үтүөкэн, Азыртын иннигэр анньахха тиийэдэҥ. Татыйааным барахсан атыраҥын үтүөкэн, Атыртын иннигэр анньахха тиийэдэҥ. Туман буолан тулуйда, алыбыга сүрэҕим дыр-дыр-дыр-дыр гынна. Күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн буоллун! Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, дьэ бу курдук биһиэхэ Өркөн народнай үҥкүү ансаамбыла ыалдьыттыаҕа бүгүҥҥү биэриигэ ону таһынан ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Уус Алдан улууһун култуура халаата тэриллибитэ 80 сылынан культура эйгэтигэр үлэлээн-хамсаан ааспыт, ону кытта күн бүгүн үлэлии хамсыы сылдьар үлэһит, үтүө-мааны дьоммут ыалдьыттыахтара. Улуус культурнай олоҕун-дьаһаҕын историятын ахтан-санаан ааһыахтара. Онон күндү көрөөччүлэр биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Бастакы түһүмэҕим ыалдьыттара Алена Павлова, Өркөн үҥкүү норуодунай ансаамбылын уус-уран салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Октябрина Федорова, Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын төрдүс курсун студиона уонна Георгий Уваровскай, Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын иккис курсун студиона үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым. Бу билигин студияҕа эмиэ үҥкүүлээтибит уонна экраҥҥа эмиэ көрдүбүт архыыбы. Бу Дэгэрэҥ диэн ааттаах үҥкүүнү Өркөн ансаамбыл толоруутугар. Эһиги ансаамбылгыт бу быйыл 30 сылын туолла. Ону хаһан тэриллибиккитин, онно да бу историятын, кимнээх тэрийбиттэрин баһаалыста. То биһи 30 сылбыт быйыл и бастаан буоллаҕынан 1994 сыллаахха оччотооҥуга директорбыт Аграфена Дмитриевна Макарова идеятынан көрдөһүүтүнэн Ангелина Григорьевна Лукина диэн халайааччы өркөн үҥкүү ансаамбылын айбыттара. Иккиэн и ол хаҕанааҥыттан эттэххэ мин бастакы составпын өркөн бастакы составыгар сылдьыбытым билигин бэйэм халайааччынан үлэлии сылдьабын Оттон колледжа колледж культуры иһигэр аһыллыбыта идеята диэн саха үҥкүүтүн төрүт культуратын народка тарҕатыы сайыннарыы диэн идеялаах этэ. Ону билигин даҕаны тутуһа сылдьабыт. Ол аата бу ансаамбыл тэриллибитэ 30 сыл буолбут эбит буоллаҕына бу сүүрбэ биэс сылы барытын бу ансаамбылга анаатаҕын диби бэйэм. Аха, получается бастаан аһыллыаҕыттан 94 сылтан 97 сылга дылы колледж культуры үөрэммитим. Ол кэмнэргэ үөрэнэ сылдьан Өркөҥҥө как участник сырыттаҕым диэбэт да. Онтон үөрэхпин бүтэрэн баран Московский государственный университет баран үөрэммитим. 5 сыл и онтон кэлиэхпиттэн 2002 сылтан бу Өркөҥҥө колледжка учууталынан үлэлии сылдьабын. Уус-уран салайааччына. Бэлэххитигэр хас оҕо баарый? Онтон бу культура колледжыгар туттарсан киирбит оҕолор үҥкүү халаата диэн буолар буоллаҕа дии. Манна талыллан киирбит оҕолортон кастинынан талаҥҥыт бөлөҕү оҥорор эбиккит. Оннук. Ансамбл туһунан кэпсээтэххэ билигин Бүөхүнтэн тахха оҕо баар. Ансамблга кыттар. Оттон киирии туһунан кыратык кэпсээн ыллахха культура колледжыгар бастаан туттарса кэлэр заявление суруйаҕыт. Туох баар оттон үөрэххэ туттарсар докуменнары аҕалан туттаран баран биир неделя биһи обязательно консультация биэрэбит оҕолорго. Классика, народнай үҥкүүлэргэ консультацияны ааһаллар. Ол онно үөрэппиттэрин экзамеҥҥа көрдөрөллөр, вступительнай экзамеҥҥа. Ол таһынан бээлэрэ ол биир нэдиэлэ иһигэр бииргэ туттарсар оҕолоругар любой үҥкүүнү туруораллар. Хэп маассабай соҕус буолуохтаах. Ол кэмнэргэ биир нэдиэлэ иһигэр биһиги кэтээн көрөбүт. Бу оҕо маннык учуутал буолан таххар кыахтаах эбит дуу, үҥкүү сатаан туруорар эбит дуу диэн маассаны сатаан тутар эбит дуу диэн кэтээн көрөбүт. Ол эбэһээтинэ эмиэ туох буолар? И собеседование диэн баар. Ол онно эбэһээтинэ биир үҥкүүнү как исполнитель көрдөрүөхтээхтэр. Сөп-сөп. Устудьуоннарга киириэххэ чоҕуна тылы октяҕа биэриэххэ. Бэйэн бу үҥкүүнэн хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный, онно да бу колледжка киирэр эбиппин диэн хайдах быһаарыммыккыный? Эссе төгүл үтүө күнүнэн. Мин буллаҕына оҕордохпутун үҥкүлүбүн. Ол бу бэйэбин өйдүөхпүттэн бастакы кылааска миигин детская школа искусств киллэрбиттэрэ. Ол онно мин классический өттүнэн более бэйэбин бу манна бүтүн үчүгэйпин санаабытым. Ол иһин былааны миигин бэйэм тугум үҥкүүһүтүм учуутала буллаҕына маннык балетнай школаларга эйигин маннык күрэхтэһиилэргэ илдьэ барар этэ. Ол онно бастакы миэстэлэри ылар этим. Балетнай школаҕа ыҥырбыттара. Ол онно буллаҕына бэйэм душибын бүтэрэн бараммын дальше үҥкүүһүтүнэн үлэлиэхпин иин баҕарабын диэн толкуйдаммытым. Бүтэрбитим. Уонна бу тохсус кылаас кэннэ онуска киирэн бараммын дьэ олох точно киирэбин диэн толкуйдаммытым. Колледж культуры көрбүтүм. Үҥкүүлэрин ютубка көрөр этим. Ити дьөһөгөйү, дэгэрэнин хаса да көрөр этим. Ол кэнниттэн чэ абитураҕа документы биэрэҕит диэн маннык туохтахыбыта сайтка көрбүтүм. Чэ дьоммун кытта сүбэлэстим. Анна бэйэн тал диэбиттэрэ. Ханы үөрэниэххин баҕараргын. Аны бэлэмнэн киирэн барбытым сразу. Ол кэннэ докуменнарбын биэрбитим, анна ол консультацияларга суруттарбытым. Онно тиийдим, Көрөбүн бары талааннаах файлар. Мен араас долгуйан киирэн барбытым. Миигин ылалар дуһуохтуйар. Антон кииппэсте үҥкүүлэр үҥкүүн турар өйпүт. Ол ол оннук мен хаһан турарбат этим булаайы мен үҥкүүлээн эрэ һырыппытым. Аны ол үҥкүү турарын көрдүм онтуку эмиэ үчүгэй баай эбит. Манна бэйэм толкуйдаабыт үҥкүүбүн оҕолорго турарар. Ити итини курдук ынна киирбитим. Анна бастакы курстан Өркөн ансаамбылга ол үҥкүүлээммин сылдьыбын билиҥҥэ диэри, төрдүс курска диэри. Аха, онтон Георгий, Георгий хайдах киирбиккиний? Үтүө күнүнэн. Мин буоллаҕына былырыын киирбитим. Колледж культуры. Иккис курскун. Иккис курспун аха. Билигин этэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Абитура саҕана Бастаан миэхэ руководителым, учууталым, наставнигым колледж культуры киириэххин сөптөөн хаайбыта. Бэйэм эрдэттэн үҥкүүгэ тардыстар этим. Тардыһар. Тардыһабын. Тардыһар этим. Онно миигин көрөн талааннаах оҕоҕун диэбитэ. Колледж культуры киирдэххинэ өссө хайдыаҕын диэн суоллаан биэрбитэ. Ону буоллаан токуйдааммын Хөпкө быһалаах диэмин. Онно улаана эмиэ выпускниктар им баар этилэр, табаарыстарым эмиэ. Олортон эмиэ ыйыталаһан, хайаан, колледж хайдаҕын, киһи төһө хайдарый инньэ курдук. Ону үчүгэй баайдык кэпсээбиттэрэ. Үҥкүү туруораҕын, үҥкүү туруорбахаан, постановщик курдук хайдаҕын, эмиэ исполнитель курдук хайдаҕын, эмиэ да бу өркөн ансаамбылга сылдьан сири-дойдуну көрүйэн сири-дойдуну бэйэн Саха сирин аатын, үҥкүүтүн көрдөрөн көрдөрө бараҕан иин диэкуну. Үчү ону сөбүлээммин чэ киирсиэм дии санаатым. Туттарыстым. Абитураҕа буоллаҕына оҕолор ону билбэт этибит. Оҕолор билбэт этибит. Туонтон бу оҕолонтон тахыбат, алтуонну. Ити үҥкүү халаатыгар киирэр туттарсар оҕолор. Туттарсар. Ону онно киирэргэ 15 эрэ бюджет мест место, онно хас хетте платный место буолаады. Өйдүүбүнэн. Вот. Онно кытаанах киирсии курдук да. Конкуренция олох дьиикэй. Онтон таллан бараммын олоробун. Уже икки сылбын үөрэнэ сылдьабын. Үөрэхпин наһаа да сөбүлээтим. Атын оҕолорго үҥкүүнү интириэһиргиир үҥкүүгэ эмиэ тардыстар оҕолору эмиэ колледж культуры үөрэнэргэ ыҥырабын. Үчүгэй үөрэх. Махтал. Үөрэх кыһата. Олус үчүгэй бу эдэр талааннары таһаарарга, эдэр специалистэри таһаарарга биллэн турар биһи бу культурабыт уонна искусствобыт колледжа биир бастакыга турар диэхпитин сөп буоллаа дии республикабыт үрдүнэн. Оттон оҕолор баҕа санааҕыт тугуй? Холобура, ким буолуоххутун баҕараҕытый уонна туох бу холобура үҥкүү хайысхатыгар холобура үлэ өттүгэр хайдах былааннааххытый? Мин бу төрдүс курспун, но уже хайаабытым, толкуйдаммытым. Бу колледжпытыгар булаҕына үчүгэй баайы маннык туох баар. Биһитини бу мартан игин төрдүс курстары булаҕына уже маннык атын дэриэбинэлэртэн туох хореографтар кэлэллэр. Анна биһиэхэ үлэһит наада диэн маннык хайыылар көрдөһөллөр, ким биһиэхэ кэлиэн баҕарарый диэбит курдук. Ол оннук эрдэттэн маннык бэйэбит үлэбитин уже булунан кэбиһэбит. Анна мин, например, уже булуммутум, анна уже педагог буолуохпун баҕарабын, педагог-хореограф. Кыра оҕолору, улахаттары, бэйэбиттэн улахан саастаахтары, бэйэм саастыыларбын үөрэтиэхпин баҕарабын. Үчүгэй. Аны өссө ол да таһынан исполнитель эмэ буолуохпун баҕарабын. Бэйэм эмэ үҥкүүлүөхпүн баҕарабын. Эмиэ бэйэн үҥкүүлүөх баҕарабын. Тым билигин даҕаны эдэргит, онтон этэллэр диэ, олох пенсияҕа да тахсахха дылы үҥкүүлүөххэ сөп диэн. Ди, эти орто хааска тиийиэххэ дылы. Практика сылдьан оҕолор ону барытын билэн көрөн уже эрдэттэн туох тыл үһүс курстан хаҕалаан практика диэн баар производственная практика. Ол онно бараннар оҕолор уже эрдэттэн учуутал быһыытынан хайдах буолар эбиппини, халайааччы быһыытынан хайдах буолар эбиппини диэн барытын көрөн-истэн практика ааһаллар. Бэйэлэрин тургутан көрөр буоллахтара дии. Ол практикаларыгар кинилэр отой кыра оҕолору да кытта үлэлиэхтэрин сөп, оскуола оҕолорун да кытта молодежтары ыҥырааччылар, кырдьаҕас саастаахтар ансаамбылларын тэрийээччилэр эбэтэр баар буолан уже онно баран үҥкүү туруоран игин улахан ба мероприятие оҥорон кэлэллэрэ бэһээтинэ. Ата Георгий кылгастык былаанын туһунан туох диэн этэй? Билиҥҥи бириэмэҕэ бэйэм бу исполнитель курдук хайдыхпын баарабын. Өссө гынааран эмиэ биир кыракый мечталаахпын диэххэ. Хотугу үҥкүү үҥкүүнү хайынарыахпын баарым. Бэйэм Хотугу үҥкүү хайысхатын хайынарыахпын баара. Тыы бэйэм хотуттан сылдьабын, Муомалууттан. Онно ол Муома Муома улууһугар үҥкүү хайдарын баарабын. Үчүгэй, үчүгэй баҕа санаалаах эбиккин, оттон төрөөбүт дойдугар бэриниилээх уол эбиккин, эр бэрдэ эбиккин. Хөп, Алена Гаврильевна, бу 30 сыллаах үбүлүөйгэ туох тэрээһиннэр былааннаналларый, туох репертуардар саҥалыы, эбэтэр то бэйэҕит урутуркаттан илдьэ сылдьар даҕаны үҥкүүлэргит, үҥкүүлэнэллэрэ буолуо дии? Бу 31 чыһылаҕа опера и балета театрыгар киэһэ 6 чаастан өрөгөйдөөх 30 сыллаах концерпыт буолаары турар. Ээ, бу хайах Бу туһанан туох баар Дьокуускай олохтоохторун, ыалдьыттарын барыларын кэлэн көрүҥ, дуоһуйуҥ, ыалдьыттаан диэхпин баҕарабын. А так концерт туһунан кыратык кэпсээтэххэ билигин ынырык күүстээх улахан бэлэмнэниилэр бара тураллар. Ол бэлэмнэниилэргэ бастакы составтар үҥкүүлээбит үҥкүүлэриттэн хаҕалаан бу хаҥа тура сылдьар билигин эмиэ элбэх хаста үҥкүүлэрдээхпит. Уопсайынан барыта үҥкүү үҥкүү киэһээтэ буолуоҕа диэн эрэннэрэбин. Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара 31 чыһылаҕа кулун тутар 31 күнүгэр опера уонна балет театрыгар Өркөн норуодунай үҥкүү ансаамбыла 30 сыллаах үбүлүөйүн көрсө сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолаары турар эбит. Баран көрөөрүн, сылдьаарыҥ, үҥкүү киэһэтин бииргэ таараарыҥ диэн да. Ото бу репертуардаргыт хаамай биллэр репертуардаргытыгар ханныктара ааттыа этигитий? Оттон биһиэхэ киэн туттар үҥкүүлэрбититтэн кумыснай үҥкүүтэ диэн баар. Ол эмиэ биһиги выпускникпыт, эмиэ бастакы состав сылдьыбыт участникпыт Стас Катаков үҥкүүтэ. Билиҥҥиэхэ да илдьэ сылдьабыт. Ким диэн ааттаах үҥкүүнүй? Кымыснай диэн. Кымыс үҥкүүтэ. Ээ, кымыс үҥкүүтэ. Но туох баар улахан тэрээһиннэр хаҕаланыытыгар, тугар торжественнай туохтарга барытыгар ол үҥкүүбүтүн биэрэбит. Ол таһынан нууччалыы кыбытан ыллахха визитнай карточка дэнэр буоллаҕа дии. Визитнай карточка. Ханнык үҥкүүндүн аттахаттай? Визитнай карточкаҕа бу көрбүккэ кудук дэгэрэн үҥкүүтэ баар биһиэхэ. Уонна Дьөһөгөй диэн үҥкүүлээхпит. Как визитная карточка. Аха, махтал. Күндү ыалдьыттарбар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ансаамбылгыт өссө даҕаны үүнэ-хайда турдун. Өссө даҕаны элбэх кэнчээри ыччаттар үҥкүүлээтиннэр, культураҕа сыһынныннар. Биһиги тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Уус Алдан улууһа былыр-былыргаттан номоххо киирбит олоҥхоһуттарынан, тарбахтарыгар талааннаах уус, ырыаҕа, үҥкүүгэ талааннаах дьоннорунан биллэр. Быйыл Уус Алдан улууһугар культура отдела тэриллибитэ 80 сыла. Бүгүҥҥү биэрибит иккис уонна үһүс түһүмэхтэрэ бу бэлиэ үбүлүөйдээх даатаҕа ананыахтара. Биэрибит ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Нафанаилов Сергей Сергеевич, Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын начальнига. Мария Захаровна Сивцева, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайката, Найахы нэһилиэгин уонна Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо, культура бэтэрээнэ. Иван Петрович Матвеев, 1980-82 сылларга оройуоннааҕы культура дьиэтин дириэктэрэ, 86-89 сылларга культура салаатын сэбиэдиссэйэ. Василий Васильевич Тарскай 94-96 сылларга улуус культураҕа управлениетын начальнига, Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнигын бастакы солбуйааччы, Саха Республикатын үтүөлээх быыһааччыта, Саха Республикатын гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын уонна үөрэҕириитин туйгуна, Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Ити күнүн күндү ыалдьыттарым, улууска культура салаата тэриллибитэ номнуо 80 сыла эбит. Тылы Сергей Сергеевичка биэриэххэ. Бу туох тэрээһиннэр былааннанан ыытыллан эрэллэрий? Биһиги улуускуттан ити этилибитин курдук култуура отдела тэриллибитэ 80 сыла. Бу чачынан дьэ биһиги кулун тутар 10 күнүттэн сүрбэҕэс күнүгэр дылы анал бэйэтэ туспа программалаах декада биллэрэн олоробут. Ону холобура бу кулун тутар 10 күнүгэр биһиги дьэ бу улууспутуттан талааннаах дьоммутун муһаммыт, культура үлэһиттэрин муһаммыт дьэ улахан кэнсиэринэн биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ бу Тойон Мүрү культура дыбарыһыгар арыйбыппыт. Онно бу күн биһиги хайатыр даҕаны ытыктыыр, убаастыыр бу култуураҕа олохторун биэрбит дьоммутун хайатыр даҕаны ахтан-санаан ааһыахтаахпыт диэммит «Судьбы окрыленной культуры села» диэн ааттаах биһиги улахан быыстапка арыйдыбыт. Бу быыстапка оттон биһиги улууспутуттан тахсыбыт, улууспутугар эрэ буолбакка, республикаҕа биллэр дьоммутун-сэргэбитин бу быыстапкаҕа толору 29 киһини киллэрдибит. Бу быыстапканы оттон биһиги Хабырылла Дьөгүөрэптэн саҕалаан, кини биһиги улууска үөрэхтээһиҥҥэ да буоллун, култуура эйгэтигэр да буоллун, бу хас биирдии хайысхаҕа дьэ күүскэ анаан-минээн аҕалаабыт кини буолар. Оннуттан биһиги бөдөҥ общественнай деятельбыт Василий Васильевич Күлүмнүүттэн аҕалаан эмиэ инник курдук биһиги бу культураҕа Дьэ, дьиҥ-чахчы олохторун анаабыт, бэйэлэрин ааттарын-суолларын киллэрбит дьоммутун дьэ бу быыстапкаҕа көрдөрдүбүт. Онуттан бу декада иһинэн биһиги күн эйгэ көлүөнэ ситимэ диэн культура үлэһиттэригэр аналлаах күрэх ыытаары олоробут. Уонна иллэрээ күн уонна бэҕэһээ икки күн устата биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биһиэхэ Олоҥхо института кэлэннэр икки күн устата дьэ олоҥхо тула биһиги улуус Олоҥхо биһигэ буларбыт быһыытынан ол тула дьэ кэпсэтии бөҕө буолла. Оҕо уһуйааннарын иитээччилэрэ, оскуола учууталлара, уонна культура үлэһиттэрэ дьэ кэлэннэр олус үчүгэй кэпсэтиилэри биһиги уонна тустаах проблемалары таһаардыбыт. Уонна биһиэхэ Николай Петрович Бурнашов Боодоҕос кыыс дебили олоҥхото Бу бастакы туруоруута Андрей Савич Борисов, иккис туруоруута Степанида Ильична Борисова туруорбут олоҥхото. Бу биһиги биир дойдулаахпыт, Лөгөй нэһилиэгиттэн төрүттээх. Бу олоҥхо дьэ биһиги улууска аан бастакытын дьэ көһүннэ. Онон дьэ биһиги олус диэн сүргэбит көтөҕүлүннэ. Бу биһиги олоҥхобут бу дьэ дойдутугар кэлэн көстүбүттэн дьоммут-сэргэбит дьэ астынылар. Онуттан культурабыт кулун тутар 28 күнүгэр культурабыт үөрүүлээх тэрээһинин оҥорукпут уонна 2024 сылга бастыҥнары чиэстиир сылга үлэлээбит культура үлэһиттэрин бастыҥнарын чиэстиир дьэ үөрүүлээх тэрээһин буолаары турар. Онуттан бу культура отдела 75 сыллаахха олус үчүгэй культура Уус Алданского улуса истоки современности олус үчүгэй кинигэ таххыбыта. Дьэ бу кинигэнэн сиэттэрэн дьэ бу билиҥҥи. көлүөнэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор ол кинигэни ситтэрэн билигин биһи үлэни-хамнаһы олох иннибитигэр олох көмүс курдук олох иннибитигэр тутан сылдьаммыт урукку историябытын дьэ онон көрөммүт ирдэтинэбит. Тылы Мария Захаровнаҕа биэриэххэ, эн отон улуус культуратын, историятын үөрэппит киһи буоллаҕын дии. Культура историятын кинигэтэ бастаан тахсан иннинэ үлэлээбит киһибит ман бастакы тахсарыттан. Онон буоллаҕына ити элбэх архивка да сылдьан, дьону көрсөн, игин элбэҕи билбитим көрбүтүм опсунан культура үлэтин туһунан. Онно олох кылгастык эттэхпинэ 1945 сыллаахха кульпросвет отдел диэн тэриллибит эбит биһиэхэ. Ол тэриллибитэ бу кыайыыны кытта ровно 80 сыла. Туохха 45 сыллаахха партия обкома бастаан туох кыайыы буолаатын кытта кыайыы ыһыахтарын тэрийэргэ диэн уураахтаабыт эбит сөп. Ол уураах быһыытынан арааһа тэриллибитэ була бу отдел. Оннук буолуо. Уна тэриллээт даҕаны эмиэ биһиги улууспут тугун Совет бирикээһинэн бу ыһыаҕы ыытарга диэн ураах ылыммыттар. Онон те ол буоллаҕына 1945 сыллаахха ыам ыйын 25 күнүгэр Уус Алдаҥҥа культура культпросвет отдел диэни тэрийбиттэр эбит. Ол иннэ буоллаҕына культура үлэтин үөрэхтээһин иһинэн ыытан ыытан олорбуттара. Дьэ манна буолана били анал үөрэхтээхтэр хуохтар. Ол иһин буоллаҕына салайар үлэҕэ үлэлээбит дьоннору бастаан утаати төрдүн сылларга биэһэн сыл хаҥалары ырыгын аныыллар эбит. Онно бастакы тугуна сэбиэдиссэйинэн Макеев Федор Дмитрий Федорович диэн кыра улах кыра үөрэхтээх, уонна халайар үлэҕэ үлэлээбит киһини анаабыттар бастакытынан. Онно дьэ олох бу ый ыһыах буоллаҕына Бороҕон сэлиэнньэтигэр Хос үрэх диэн сиргэ ыам ый бэс ыйын 21 күннэригэр ыытыллар диэн бирикээс таһаарбыттар эбит. Бу ыйы кыайбат кэм иһигэр туох баар Уус Алдан улууһун оройуонун оройуонун үлэһиттэрэ, холкуостара, тэрилтэлэрэ бары олох өрө туран бу ыйы кыайбат кэм иһигэр наһаа үчүгэй ыһыаҕы тэрийэн ыыппыттара. Ону буоллаан те Иркутскайдааҕы киинэ студията кэлэн документальнай киинэ оҥорбута билиинтэ биһи көрө сылдьабыт, көрө билэ сылдьабыт. Манна этиэххэ наада сүрүн күүһү биллэн туран ыччаттар ылбыттара. Комсомол райкома. Онтон биэһин сылларга киирдэххэ, биэһин сылларга киирдэххэ буоллаҕына бу кэмҥэ сүрүн уларыйыы диэн кульпросвет оскуола диэн ааттанар этэ, училище буолбатах. Кульпросвет оскуоланы бүтэрбит бастакы специалистар кэлэн барбыттара. Уже кулууптарга да буоллун, ханна да буоллун анал үөрэхтээх үлэһиттэр үлэлээн киирэн барбыттара. Онно буоллаҕына бу холобур туох быһыытынан аахтахха ити Найахы хуора оччотооҕуга биэһэн сэттэ сыллаах фестивальга аан бастаан республикаҕа да буулара икки куолаһынан хуор ыллаабыта. Онно ким Анна Ивановна Гоголева диэн культпросветы бүтэрэн культпросвет оскуоланы бүтэрэн кэлбит специалист салайан ыыппыт. Ити Найахыга. Ити ити биэһэн сэттэ сыллаах фестиваль Уус Алдаҥҥа эрэ буолуо да, уопсайынан республикаҕа Уус-Уран самодеятельность сайдыытыгар сүрдээх улахан оруоллаах этэ. Үрдээх күүскэ бэлэмнэнии буолбута тоҕо Москваҕа ыытыллыахтаах аан дойдутааҕы ыччат фестивалыгар бэлэмнэнии курдук. Ото ол иннинэ булан 1954 сыллаахха сэрии кэнниттэн аан бастакы ыччат фестивалі ыытыллыбыта республикаҕа. Ол кэмҥэ булана били специалистар да хуохтар, бэйэлэрин баҕаларынан ыллыы сылдьар дьоннор, үҥкүүлүү сылдьар дьоннор олору боруоста киллэртээн кытыннарбыттар эбит. Холобур, биһиги оройуонтан 15 киһи кыттыбыт. 15 эрэ киһи. Киирэннэр, хомуйан ылан киирэн, онно ыллатан, үҥкүүлэтэн таһаарбыттар. Онно биһиги ол киирбит ыччаттарбыт туох обком грамотатынан наҕараадаламмыттар эбит. Сөп. Онтон дьэ биэһэн сылларга өссө биир туох событиенан буолар. Биэһэн 1905 сыллаахха культура министерствота тэриллэр. Ол тэриллибитигэр аны оройуоннарга били культпросвет отделлара, аны культура отделлара буолаллар. Уларыталлаллар. Онно биһиэхэ бастакы сэбиэдиссэйинэн Василий Афанасьевич Босиков үлэлээбитэ. Культпросвет отдел сэбиэдиссэйинэн. Инна оччолорго анар үлэлээх уох. Просто били дойдутугар Дүпсүҥҥэ ааҕар балааҥҥа үлэлээбит киһи уонна сельсовет председателинэн үлэлиһиччибит. Сөп. Тылы Иван Петровичка биэриэххэ, аҕыс сылларга салайбыт салайааччыбыт буолаҕыт. Культура отделын иһинэн иккитэ төхтүрэн киирэн үлэлээн турабын. 1990 сыллаахха школаҕа үлэлии оҕолорбун киэҥ сиргэ үөрэттэрээри Тандаттан Боруоҥкайан киирбитим. Ол киирбиппэр миигин оччотооҕу культура отделын сэбиэдиссэйэ Туос Ильяс Кулаковскай булан ылбыта, агитация бөҕө буолбута. Оройуоннаах культура ийэтигэр кэлэҥин дириэктэр миэстэтэ баар, онно үлээ диэн. Онно чабар кыһалҕатын барытын эппитэ. Кулууп дьиэтэ олох тымныы, сүгүн үлэ барбат, кыһын тохтуу сыһабыт, тохтуубут даҕаны. Ону айан ону итии оҥордоххуна дьэ улахан ситиһии буолуо Оттон оннук туохтаан Россия председатель Румянцева Васильевичка киллэрдэ. Аны сөбүлэһэн кэпсэтэн баран онно үлэлиибит. Театр дьаайыгар. Киирдим даҕаны Төҥүр оройуонун үлэҕэ түстүм. Наар ремонт үлэтигэр оһуйтан билсэбин, хайда үлэлиэхтээхпин. Мин сүрүн үлэм диэн бу ремонт үлэтэ буолбатах, сүрүн культура буолуохтаах буолла. Ону ола билбэппин, бэйэм культура үөрэҕэ олоххойбун. Ол коллективка кытта эҥин кытта билсэ таарыйа оннук сылдьан баран ин ремону оҥотторон бүтэрдибит. Үс сый устата улахан ремонт ыыппыт. Ол да буола кулууппут наһаа сылыйан кэлбэтэ, конечно, урукку буолбата. Стабильнайдык бары мероприятие барыта барар буолла. Онон үлэ тохтообот буолла. Ол курдук культура биир саамай улахан дьиэтигэр оройуоннааҕы культура дьиэтэ оройуон культуратын тэрээһинин барытын тэрийэр этэ. Барытын ыытар, бу дьиэҕэ түмүллэр этилэр. Онно араас фестиваллар, ол кэмҥэ сэбиэскэй кэм буолан пропаганда, агитация, идея буоллахпыт. Туох баар фестиваллар, конференциялар, араас улахан торжественный мунньахтар, бырааһынньыктар барыта клуб киһи бараллар. Онно биир даҕаны субуота өрөөбөт, оннук тигинэччи үлэлиир культура үлэһиттэрэ этилэр оччолорго. Ол сылдьан санаатым бу культура дьиэлэрэ 32 кулууп бар Усалда. 32. Бу аппаратуралара мөлтөх, киэргэллэрэ мөлтөх, задниктан, занавестан саҕалаан кулицаларга тиийдэххэ, ону хайдах көннөттөөбүт киһи диэн өй киирдэ уонна да туохпун ол сыалбын онно туруордум. Туруораммын оттон үлэлээн бүтүөр иһин кулууптары барытын аппаратуралаатым быһылаах. Була сатаатым. Киэргэтэлиир киэргэтэлээтим. Онно Сыырдаах кулуугар театральный кириэһилэ ыллым оччолорго ол сонун этэ хайрыгар ханна да суох тыа сиригэр. Ити курдук онон кулуупка аны кыра кулууптар бааллар. Элэһин диэн, Даалы диэн, Балаҕаннаах диэн, Саһылыкаан диэн. Итини кулууптарга биир кулууптар. Онно дьэ каадыры олох быспакка үлэлэтэн, кинилэри хайда эрэ көрөн кулууп-кулууп курдук оҥорон диэн ремонт иҥииритигэр улахан болҕомтобун уурдум. Итинник үлэлээн культура дьиэтэ улууска буолуо дуо? Республикаҕа биир бастыҥ үлэлээҕин аатырда. 12 сыллаах ыччат фестивалыгар оройуоннааҕы культура ийэтэ лауреат буолла фестивальга. Уонна ситиһиилэрэ диэн сүрүн культура массовай көрдөрүүнэн олох үчүгэйдэр, үчүгэй этибит. Онтон иккиһин төхтүрүйэн, иккиспэр буоллаҕына 86 сыллаах. Райкомтан киирэннэр дьэ аны эйигин биһи культура диэн эбисиэнэн оҥороору гынабыт дииллэр. Чорукка өттүн биллим, көрдүм, хайда эрэ миэхэ дьиэтэ биэрин диэтим. Киһи кыһалҕатын этэр буолла. Оҕолорум улааттылар, үчүгэй оҕус дьиэҕэ олоруохпутун наада диэн, чугас диэн. Ээ дьону биэрэбит дииллэр. Ону сразу онно олох эрэннэрэбин диэн онно биэрдилэр. Онтон дьэ эмиэ толкуйдаатым. Бэйэм культура туох да киэҥ эйгэ. Культура кулууптар, библиотекалар, музейдар, музыкальная школа, хоровой раз коллективтар, общественный коллективтар элбэх элбэхтэр. Ону кытта дьэ үлэлииргэ кэлии барыы сырыы айаан туох да элбэх буолуохтаах. Сыалбын оннук. Үлэлиир кэммит түөрт кулууп үлэҕэ киирдэ, тутуллан. Уонна саамай биир итэҕэс боппуруос диэн бу агит куль бригадалар кэлэр барар туохтара да суох. айанныыр. Ол иһин онно сүрүн сорукпун туруордум. Үлэлээбит үс сылбар алта массыынаны аҕалтардым, саҥа массыына. Библиоз диэн библиотекаларга массыына аҕалтардым. Улахха агит-куль бригадаларга биэс массыына буолла. Иннигинэн тиэн улахан итинник дьэттим баҕас кыйбытым. Аны Тылы Василий Васильевичка биэриэххэ. Үтүө күнүнэн убаастабылаах телевизоры көрөөччүлэр. Оттон бу мин 90 сылларга үлэлээбитим, 94-төн 98 сылга Онно оттон бэйэҕит билэҕит, ити кэмҥэ бу дойду дойдубут тыгар рыночнай сыһыаннаһыылаах государствоны тутуу хаҕаламмыта. Урукку тутулбут барыта ыһыллан, тоҕуллан, ол кэмнэргэ оттон бу олохтоох бэйэни салайыныы өйдөбүлэ киирэн барбыта. Ону то биһиги культура үлэһиттэрэ эмиэ дьэ элбэхтик кэпсэтэр этибит, толкуйдуур этибит, хайдах бу рыночнай сыһыаналаах тутулга үлэбитин тыа кулууптарыгар бу үлэни аҕалыыбыт диэн. Онуоха оттон биһиги бу культура уонна духуобунас сүрүн бу туга өйдөбүлэ олоҥхо буолар. Онон бу Мария Захаровна Сивцеваны кини уруккутуттан элбэх үҥкүүнү чинчийээччи, элбэх үҥкүүгэ кинигэ автора. Кинини бу ыҥыраммын миэхэ холбуйааччынан үлэлээ уонна бу олоҥхону үөрэтиигэ ылыс диэн онон дьэ үчүгэй баайтык үлэлээммит. Вот күн бүгүн Мария Захаровна түөрт улуус олоҥхоһуттарыгар түөрт кинигэ автора, биир брошюра автора буолар. Вот онон иккиһинэн буоллаҕына биһиги бу олохтоох бэйэни салайыныы сүрүн формалара бу үтүө дьыала хамсааһын, дьиэ кэргэн экономиката уонна бу түөлбэнэн үлэ буолар. Онон оттон биһи түөлбэнэн үлэни күүскэ ыыппыппыт. Вот уонна ити культура спорт эстафетата умнуга хаалбыт кэмэ, сэбиэскэй кэмҥэ ону сөргүтэммит итиннэ нэһилиэктэрбитин кэрийэ сылдьаммыт эстафета ыытаммыт улууспут урукку баһылыга Афанасий Васильевич Мигалкин икки микроавтобус массыына бириистэри туруортуур этэ сыл аайы. Онон дьэ бу итиннэ эстафетабыт тыҥааһына улаатар этэ. Ону таһынан оттон биһиги бу үтүө дьыала хамсааһыҥҥа үлэлэспиппит. Ол курдук Дүпсүн нэһилиэгин Бээди бөһүөлэгэр дьон нэһилиэнньэ көҕүлээһининэн элбэх хайысхалаах культурно-спортивнай комплекс тутуллубута. Уонна 1997 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Онно оччотооҕу культура министрин бастакы уһулбуйааччы Наумов Иван Иванович таххан, элбэх киһилээх таххан көрөн-истэн, устан ити республикаҕа бастыҥ опыт быһыытынан тарҕаммыта. Уонна биир кэрэ бэлиэ түгэн өйдөбүл 1996 сыллаахха бастакы спортивнай оонньуулар ыытыллыбыттара Бороҕоҥҥо. Вот ол онно то биһиги бу культура үлэһиттэрэ икки комиссиянан күүскэлээппит. Бастакы комиссия ити оонньууну үөрүүлээхтик аһыы-сабыы, киһи буола культурнай өттүнэн хааччыйыы вопростара буолаллар. Уонна оттон ити кэпсиэххэ элбэх бириэмэ кылгас. Оттон бу түгэнинэн туһанаммын биһи бу культурабыт отдела тэриллибитэ 80 сылынан биһи Күндү көрөөччүлэр, ветераннары эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэр, биһиги тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр Уус Алдан улууһугар культура отдела тэриллибитэ 80 сылынан улууска ыытыллар культура үлэтин туһунан кэпсэтэ олоробут. Үһүс түһүмэҕим ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Борис Иннокентьевич Заровняев, 2003-2014 сылларга улуус культураҕа управлениетын начальнигынан үлэлээбит, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Бороҕоннооҕу оҕо искусствотын оскуолатын дириэктэрэ, Павел Васильевич Пермяков, Сэһэн Ардьакыап аатынан улуус түмэлин дириэктэрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, уонна Иван Данилович Копырин, Сергей Степанович Васильев, Бороҕонскай аатынан Киин библиотека дириэктэрэ, философия билимин хандьыдаата, Российскай Федерация ыччакка эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ. Онтон Сергей Сергеевич Нафанаилов биһиэхэ үһүс түһүмэххэ эмиэ хааллар. Сэп күндү ыалдьыттар кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Тылы Борис Иннокентьевичка биэрэбин. Үтүө күннэн 2003 2014 сылыгыттан улуус культуратын халайан кэлбитим. Бу ити кэмнэргэ конечно хаама били уларыйыылар 131 сокуон киириитигэр кулуптар поселениеҕа барыыларын боппуруоһа бэйэлэрэ юридически буолууларын боппуруоһа 131 сокуонунан күүскэ үлэлэр барбыттара. Итиннэ биһи сүрдээх мунарбыт элбэх этэ. Оннуттан биир дойдулаахпыт Сэмэн Баһылык Хоон итиннэ кэлэн биһиэхэ биир дойдулаахпыт Уус Алданнар логотип эталон буолуохтааххыт, холобур буолуохтааххыт. Биһиэхэ сүрдээх элбэх республиканскай семинардар буолбуттара. Хотуттан кэлэннэр биһи опыппытыттан ылан. Үлэлээбиттэрэ диэн этиэххэ наада дьэ. Уонна ити кэмнэргэ үтүө дьыала сүрдээҕин үлэтин-хамнаһын хорутуулаах охту хаҕалаабыта. Онно үтүө дьыаланан биһиги ити кыыскалары тутуулар саҕаламмыттара. Ити олоҥхо диэни ити 2009 олоҥхо олоҥхо ыыппыппыт Уус-Алдаҥҥа. 2009 биир сыл иһигэр ити олоҥхобут дьиэтин туппуппут. Ону итиннэ үлэ-хамнас күүскэ барбыта. Үтүө дьыала не үтүө дьыала буолла. Дьоннор нэһилиэк дьоно сэргэтэ бэйэтэ субботниктаан, Этин күүһүнэн. Мас кэрдэн, сүрдээх күүскэ үлэлээбиттэрэ уонна билигин бэйэлэрэ ити нэһилиэк таһымыгар барбыттара сүрдээх үчүгэй эбит дии санаабытым. Ол кэмнэргэ нэһилиэк баһылыктара кулууптарын дьиэки дьахайыспыттара. Оччолорго была били улукка хэлэннэһэн курдук эбитэ дуу, били кулуупта сүрдээх тымныйын этилэр. Онтон дьэ бу сүбэ биир нэһилиэк баһылыктара күрэхтэһэ күрэхтэһэ дьэ дьиэлэрин ититиигэ ити евро обшивкаларынан үрдээн үллэспиттэр диэн этиэххэ наада дьэ. Это 2009-ка Лоҥхо сүрдээх таһымнаахтык барбыта. Оччолорго президент Штыров кэлэн олох Уус Алдан Олоҥхо ыһыаҕа диэн маннык буолуохтаах диэн дөстө хайдахтаах уонна таһымтан түһүөхтээх диэн тыл эппитэ биһиги культура эйгэтин дьоно сүрдээҕин үөрэн ырыа буолбуппут. Ону кырдьык даҕаны Олоҥхо ыһыаҕар сүрдээҕин түмсүбүппүт, Уус Алдан олох биир сомоҕо буолбуппут, нэһилиэктэбит олох туох этэргэ дылы бары кэлэн түүннэри репетиция диэн туох диэн сүрдээх үлэлэр барбыттар. Оннуттан Лена Семеновна Заволская оччолорго солбуйар баһылык били социальнай эйгэҕэ этэ. Барыбытын олох түмээн сүрдээх үөрэх эйгэтин уонна культура эйгэтин олох барыбытын күүскэ нандаан үчүгэй баҕайы таһымнаах мероприятие ыыппыппыт диэн диэххэ наада дьэ. Оттон билигин бу музыкальнай школаҕа дириэктэрдии сылдьабын. Музыкальнай школабын эттэххэ дьиэтэ-уота суоҕа өйдөөн атахтыыр. 15 үлэһиттээхпин. Итиннэ оттон Тандаҕа филиаллаахпыт, Суоттуга филиаллаахпыт. 232 оҕолоохпут. Төрөппүттэр оттон оҕолорун бу туох кэрэ эйгэҕэ биэриэхтэрин наһаа баҕараллар. Ол гынан дьиэбит кыраҕаһыттан иэн тохтоно били тардыналлар дуу диэн көрөбүн. Холобур мэллээбитим аҕай ый буоллаҕа дии. Ону дьоннор элбэх оҕобутун пианиноҕа үөрэтин, баяҥҥа үөрэтин, үҥкүү эйгэтигэр биэрэн, уруйга биэриэхпитин баҕарабыт диэччи төрөппүт наһаа элбэх. Ону та дьиэбитин ити проегар үлэлии хаҕаланна. Баһылыкпыт Василий Иванович олох Музыкальнай школа дьиэтин тутууга ити Амманан иин бараммыт проекторын хайдах туттан хапта олорорун көрбүппүт, опыт атастаһа. Онон биһи мин бу үлэлиир кэммэр дьиэти хайдары туохпут искусствовой дьиэтин олох туппут киһи диэн хайдары пиатын устата туох хаалыппыт диэн өйдөбүл баар дии. Онон үлэһиттэрим үлэлиир условиялара баар буоллаҕына бары таһымнаах баайы үлэһиттэр, бары уопуттаах үлэһиттэр, үрдээх итиннэ үлэлиир условия оҥордоххо үлэбит таккылаах буолуо этэ диэммин көрөбүн. Олус үчүгэй. Онно тылы Павел Васильевичка биэрэххэ, атын биһи эйигин бары билэбит, Саха көтөрүһүннэрэ хампаанньаҕа ыраах чугас аймахтарбыт диэн биэринэн тахсан сылдьыбытын, тахса сылдьыбытын, онтон билигин бу улуус түмэлин халайааччыта эбиккин. Баһаалыста. Күнүнэн күндү көрөөччүлэрим, телевидениебын ахтыбыт эбиппин. Ата кулар улуус музейын директорынан үлэлээбитим сылтан өттө. Улууспут баһылыга Василий Иванович Омосов үлэҕэ ыларыгар биһиги улууспут дириҥ историята үөрэтиллэр, чинчиллэр уонна дьон сэргэ билиитигэр тахсар кэмэ кэллэ диэхин диэбитэ. Уонна ол оннук сыл-сорук туруоран туруоран турарда турбута. Ол иһин буоллар үлэ-хамнас ол сылы соругу туруга үлэ бара турар дии. Оттон бастатан туран биһиги тыл литература чинчийэр институтун кытта улуус аатыттан договор түһэрсибиппит, илии баттыгыта буолбута. Ол быһыытынан ити институт үлэһиттэрэ кыттыылаах музей туга сайдыытын былаана оҥоһуллубута турма уонна уоллар ол быһыытынан сүрүн үлэ-хамнас атырдаайа. Онтон а так музей өттүн именно музей өттүн олор буоллахха биһи улууспут олох ураты суоллаах истээх дойду буолар. Салдан ол курдук 1996 сыллаахха биһиги баһа-баһыс Күрүмнүүр саха норуотун аатыттан быыстапка тэрийэн бүтүн Россиятааҕы быыстапка Нижний Новгородка элбэх экспонат илдьэн быыстапка туран турар дии. Музей дьыалатын хаҕаламмыта дии саныыбын. Ол экспонаттар билигин Европа уонна Санкт-Петербург, Москва музейдарын киэргэтэллэр дии. Онтон ити кэнниттэн кини Күрүмнүүр биир чулуу бастыҥ доҕоро аймаҕа да диэххэ сөп соратнига. Бүөтүр Афанасьев бэйэтин дьиэтигэр музей тэрийэн турар дии. Ити 1914 сыллаах этэ. Ол кэмҥэ гражданскай сэрии саҕаланаҕай турар кэм этэ, үйэ уларыйыытын кэмэ. Сотору буолан гражданскай сэрии саҕаламмыта ол иһин буоллар бу музейы национализациялааннар 1928 сыллаахха этэ быһылаах. Ровно бу күн эбит, кстати. 21, 21 марта Дьокуускай куоракка көһөрөн кэлэринэр ити Ярославскай билиҥҥи Ярославскай музейын фондатыгар биэрэн тураллар дьэ. Онтон ылата ол экспонаттар Саха музейыгар аҕыс сыллар бүтүөхтэригэр дылы экспонат быһыытынан туһанылла турбуттара. Туһанылла турбуттара. Онтон ол материаллары биһи өссө билигин үлэлэһэ сылдьыбыт кинини таһааран дойдутугар таһааран көрдөрбүт киһи диэн улахан баҕа баар дии. А так буоллар оттон ити кэмҥэ гражданскай сэрии кэмигэр оттон адьахайдаах будулҕан бөҕөтө буолбута таҥара дьиэлэрин былыргы тутуулары барыта эргэ диэн олох хаалынньаҥа диэн буолбута. Ол курдук таҥара дьиэлэрин үтүһүнньүү буолбута, кириэстэри туурта ыытыы буолбута. Ол гынан бары билэҕит, Бартыһаан Дьөгүөрэп Танда таҥаратын дьиэтин олох тыыттарбатаҕа. Бу биһиги ыччаттарбыт, үүнэр көлүөнэ ыччаттар маны көрүөхтээхтэр, билиэхтээхтэр диэн. Хаалларбыта. Ол иһин буоллар билигин ол Танда таҥаратын дьиэтигэр билигин даҕаны музей үлэлии турар дии. А так буолла Тандаҕа Саха сиригэр биир бастакынан 1952 сыллаахха ити музей, Хотоһу музейа тэриллэн бүтүн Союзка аан дойдуга диэххэ сөп дии. Аатырбыт аҕай туох да олох биллиилээх баай музей этэ. Инньэ гынан биһиги онон атын музей дьыалатын саҕалааччылар быһыытынан бэйэбитин холобура билинэбит диэххэ сөп. Онтон Уус Алдаҥҥа буоллар, Уус Алдаҥҥа буоллар Бороҕоҥҥо музей 1972 сыллаахха тэриллибитэ. Ити буоллар энтузиаст, краевед Николай Савич Петряков диэн киһи тэрийбитэ. Уонна 80 сылларга диэри бэйэтин бэйэтин баҕатынан ити музейы биир биэс хаччыта хамнаһа суох үлэлээн үлэлэтэн кэлбитэ. Онтон 80 сылтан ылата Саха Саха музейын филиалын быһыытынан үлэлээн киирэн барбыттара дьэ. Сев, ити били оттон билиҥҥи өттүгэр киирдэххэ буоллар били традиция салҕанар диэн этиэххэ наада. Биһиги улууспут музейа билигин икки филиаллаах, 29 үлэһиттээх, оннук улахан музей буола үүннэ, хайынна. Оннуттан республикаҕа биллэр музей диэххэ наада. Тоҕо диэтэгин 2021 сылтан ылата биһиги музейбыт үлэһиттэрэ биэс төгүл, бу быйылгы сылга биэс төгүл улахан граннары сүгэннэр ол граннарын үлэлээн кэллэр дии. Ол граннартан иккитэ федеральнай таһымнаах граннар этэ дии. Онтон 2023 сыллаахха буоллар музей мой лучший друг диэн граны оҥороннор эмиэ балтараа миллион курдуктаах граны сүрэн 24 сылга биһиги ол хайысханан үлэлээн кэллибит. Оннуттан сылбыт ол гранынан түмүктэммит курдук буолбута. Ити гынан баран биһи бу 24 сыллаахха улууспут баһылыга Василий Иванович уонна улуус администрацията көмөлөһөн били дойдубут түгэх историята үөрэтиэхтээхпит диэн түөрт төгүл улахан экспедиция арыттыбыт. Уонна туран буоллар ким били үүнэр көлүөнэ театрын нөҥүө ким Майаҕатта Бэрт Хара туһунан спектакль туруутугар улахан көмөнү оҥордубут. Ол экспедициябытын экспедициябытыгар хырыы туһунан уонна Майаҕатта Бэрт Хара туһунан кинигэ оҥороммут бэлэмнээтибит билигин. Манна диэн эттэҕиттэн биһи музейбыт бу ааспыт сылга икки кинигэни улуу историятын кэпсүүр икки кинигэни бэчээттэн дьон-сэргэ үйэтигэр таһаарда. Ити буоллар Боргонские якуты диэн уонна бастыҥнатан бастакы диэн ити үлэ бастакы геройа Тайыла Бурцев туһунан кинигэ тахсыбыта дии. Үлэ ити курдук бара турар былаанна суох болмайдар. Ол гынан маһаамай үчүгэй үөрдэрэ диэн бар. Бу биһиги улууспут администрацията Василий Иванович Аммосов тус бэйэтэ бу музей дьыалатын сүрдээҕин өйүүр, өйдүүр уонна көмөлөһөр. Ол курдук быйыл биһиги филиалбытыгар ити Чарыҥнааҕы литературнай музейга баччааҥы ылы оһоҕоттон кэлбит буоллахтарына ититэр ситимҥэ киллэрэннэр былыргыттан ылата ити этэҥҥэ кыстаатылар, дьаха үчүгэйдик кыстаатылар. Уонна оттон быйылгыттан саҕалаан үлэбит син биир өссө салҕаныы диэн өссө элбэх былааннар бааллар уонна кэрийэ барыахпыт диэн дьэ олох билигин күүтэ сылдьабыт. Саас кэлэр дьэ. Ону күүтэбит, онно Василий Иванович буолар утары баран биһиэхэ уаз массыынаны бэлэхтээн турар. Онон быйылгы ыһыктаммыта биһи дьоллох кэрийэргэ, күүскэ үлэлииргэ Тимир кэлэлэр. Махтал, Павел Васильевич. Онтон тылы Иван Даниловичка биэриэҕин. Үтө күннэн күндү көрөөччүлэр. Отон бүгүн биһи кэлбит. Туохпут Сыалбыт сорукпут. Сыалбыт сорукпут дьэ култуура управление салалтатын улуустааҕы культура салалтатын юбилейа буолла дьэ. Онон кырдык история курдук кэпсиэххэ наада буолуо. Мен буола библиотека историяттан кырдык аҕыйах тыл этиэм ну. Биһиэхэ ол улууска оттон библиотекалар эрдэ бааллар этэ. Революция иннинэ даҕаны библиотека диэн буолбатах гынан баран ааҕар сир баар. Кинигэлэр бааллар этэ. Сүнньүнэн оттон үөрэхтээх киһи чолорго аҕайаҕын быһыытынан таҥара дьиэлэрэ бааллар буоллаа дьэ. Онтон буоллаҕына 1924 сыллаахха Владимир Ильич Ленин өлөөтүн кытта аҕыйах күнүнэн Бороҕоннооҕу советскай школа үөрэнээччилэрин бачин бачыннарынан кинилэр бэйэлэрэ мунньахтааннар түмсэн баранна мунньахтаан биһиги народнай библиотека тэрийиэххэйин дииллэр. Ол аата норуот ким баҕалаах барыта кэлэн ааҕар сайдар сирин баар оҥоруохха диэн быһаарыныы ылыналлар. Ону буоллаҕына оччотооҕу оройуон салалтата ревком ревком оччотооҕу тэрилтэлэр кооперативтарыгын бары өйөөннөр кыттыһаннар хаччанан кыттыһаннар кинигэ фондатыгар бачча хаччы биэрэбит онтон тэриллибитэ. Онон буллаҕына бу Баҕайах хонуктаата биһи юбилейдаабыппыт 100 сылы быһа үлэлээн кэлбит, 100 сыл толору үлэлээбит бэлиэ датабытын бэлиэтээн турабыт. Онон булан эмиэ түгэнинэн туһанан чуолаан библиотека бытыгар араас кэмнэргэ хас да көлүөнэ библиотекардар үлэлээн аастахтара. Олорго бараларыгар махталбытын тириэрдэбит, олору баралларын бэйэбит дьоро киэһэбит ыҥыран бэлиэтээбиппит, махтаммыппыт, кыра бэлэхтээбиппит, үөрэн-көтөн, астынан көсүбэтэхтэр ырааппыт бэтэрээннэрбит кэлэн үөрэн-көтөн барбыттара биһиэхэ эмиэ сүрдээх үөрүүлээх этэ. Онтон ити народнай библиотека тэриллэн баран, 37 сыллаахха ол базатыгар олоҕуран дьиҥнээх районнай библиотека 37 сыллаахха тэриллэр. Ол оройуоннай библиотека иһинэн буоллаҕына, төрдүөн аҕа сыллаахха оҕо отдела диэн тэриллэр. 1965 сыллаахха оҕо отдела туспа библиотека, оҕо библиотеката диэн буолар. 1977 сыллаахтан дойду үрдүнэн били библиотекалар кииннээһин саҕаланар. Тус-туспа библиотекалар бааллара буолуохтарына 77 сыллаахтан саҕалана 76 сылталата барыта кииннэнэн улуус библиотеката барыта биир кииннэммит централизованный система диэн буолар. Сөп, итиннэ онтон билигин оннук оннук үлэлии олоробут. Итиннэ булатын этэн аһарбытым курдук олус элбэх бэйэтэ хас биирдии киһиэхэ тохтоотоххо туспа баай историялаах, туспа элбэх үтүөнү кэлэн оҥорбут үлэһиттэрдээхпит, сүрдээх бэриниилээх бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх үлэһиттэрдээхпит. Ол туһунан кэпсээтэххэ төһө баҕарар кэпсиэхпитин сөп. Онон салайааччылартан ахтан ааһыахпын баҕарабын. Бүгүҥҥү күҥҥэ ити кииннэммит ситим кииннээһини төрт иилээбит саҕалаабыт Екатерина Георгиевна Захарова диэн Хебиско физкультуратын туйгуна. Кини кэнниттэн бастакы кииннэммит система директорынан Саха Республикатын культуратын туйгуна үтүөлээх үлэһитэ Светлана Ивановна Максимова буолар. Онтон эмиэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Зоя Васильевна Мигалкина, биһиги народнай бэйэппит Иван Мигалкин тапталлаах кэргэнэ. Киниттэн буоллаҕына эстафетаны ылбыта Варвара Николаевна Окоемова. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Варвара Николаевна онтон бу 100 сылтан отуттан тахха салайан кэллэ, ол аата үс гыммыт биириттэн диэбиппит. Ону билигин мин кинилэргэ кинилэр ааттаан тураммын туох баар бу кэмҥэ үлэлээн ааспыт библиотекардарбытыгар уонна ааҕааччыларбыта бэриниилэ олус бэриниилээх ааҕааччылардаахпыт. Олорго барыларыгар махталбытын тириэрдэбит. Салайааччыларга буоллаҕына кинилэр хаалларбыт үтүө үгэстэрэ, кинилэр туруорбут аттарын туруорбут үлэлэрэ-хамнастара үчүгэй. Үрдүк ситиһиилэрэ, үчүгэй көрдөрүүлэрэ барыта биһиэхэ билиҥҥи үлэлиирбитэ күүс-көмө тирэх, тирэх буолар. Уонна билигин күн бүгүн холобура библиотека биһиэхэ биһи библиотека республикаҕа биир бастыҥ библиотеканан ааҕаллар улуустар истэригэр. Ол, ол таһымы түһэрбэккэ кыаллар буоллаҕына өрө таһаарыахтаахпыт диэн сыал-сорук турар. Күн бүгүн буоллаҕына улууска Сүүрбэҕис библиотека үлэлии олорор, ити оскуола кэннин аахпакка. Нэһилиэнньэҕэ кытта үлэлиир библиотека диэн 16 улууспутугар 28 библиотекаттан улуустааҕы кииннэммит библиотека уонна оҕо библиотеката уонна 26 нэһилиэктэргэ бааллар. Биэс улахан нэһилиэкпитигэр иккилии библиотека бар, 16-га биирдии. Коллектив үрдээх таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар Холобура, Ил Дархан премията, библиотекалар дьыалалара премиятын алта төгүллээх лауреат, лауреат буолан олоробут. Оҕо библиотеката республика үрдүнэн оҕо библиотекаларыттан соҕотох оннук библиотека. Ону элбэх биһи ааҕааччылар уонна биир диэн туттар түгэммиттэн элбэх ааҕааччыларбыт кэнники библиотекарь идэлэнэллэр эбит. Этэн көрдөххүтүнэ. Көрдөххөннүк уонна отук династия бар. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ библиотека идэтин ылан иһэр. барбыт Дьиэ кэргэттэр. Балачча киһи бар. Олус үчүгэй. Онтон кылгас. Сергей Сергеевич, биһиги килиэби маҥнай көрөбүт дуу, кылгастык этэҕин дуу? Манна көрүөххүн, ол кэнтэн. Бастаан килиэби көрүөҕүн. Тойон Мүрү ырыа айааччы түмсүү чилиэнэ Владимир Денисович Лонгинов аатынан Тандатааҕы түһүлгэ норуот айымньытын дьиэтин специалиһа Катя Алексеева готов сыталларыгар уонна дьүрүлүгэр сырдыгынан сыдьаайан диэн бу культура үлэһиттэрин үлэһиттэригэр Клип сүрэхтэниитэ. Клип сүрэхтэниитин, баһаалыста, көрөн аһыаҕын. Айар-тутар талааннаахпыт, дьону түмэр аналлаахпыт, ыллык-туойар иэйиилээхпит, үҥкүүлүүр да эрчимнээхпит. Хомойбуту көҥүөрдэр, чуҥкуйбуту сэргэхситэр, эриэккэс идэлээх буолабыт. Хомойбуту көҥүөрдэр, чуҥкуйбуту сэргэхситэр, эриэккэс идэлээх буолабыт. Эн-мин дэһэн, эҥэрдэһэн, биир санааны тутуһан, үрдүк таһымнаах тэрээһин аһарыгар кыһаллан. Үлэлиибит, үөрэбит, дьоҥҥо дьолу бэлэхтиибит, культуралары дэтэбит. Үлэлиибит, үөрэбит, дьоҥҥо дьолу бэлэхтиибит, культуралары дэтэбит. Күндү көрөөччүлэр, сырдыгынан сыдьаайан диэн хабыс саҥа килииби сүрэхтээтибит. Бу эйгэ культура биэригэ тылы Сергей Сергеевичке биэриэххэ дьэ бу культура эйгэтин барытын хабаҥҥыт видеолаабыккыт сүрдээх үчүгэй. Мото бу үйэлээх буолар буоллаҕа дии. Хайдах уһуллугутуй оттон бу уонна автор туһунан кылгастык. Бу автор оттон бу 2023 сыллаахха бу Танда клубун директора Альберт Алексеевич Находкин эмиэхэ тахсан бу биһиги наһаа үчүгэй ырылаахпыт Катя Алексеева Готовцева дьэ наһаа үчүгэй ырыаны бу культура эйгэтигэр дьэ хуруйда диэн миэхэ тахха сылдьыбыта. Ону хайаатар даҕаны олоххо киллэриэххэ наада диэн оттон күттүүннэри күнүстэри диэбит курдук телефоннаан дьэ бу ватсабынан суруйан дьэ бу съемканы хаалаатыгыт. Съемканы. Онтон съемканы быйыл хаалаабыппыт. Онтон бу хас биирдии нэһилиэктэрбитигэр оттон төһө кыалларынан биһиги хас биирдии клубтарбытын, ити музей үлэһиттэрин, библиотека үлэһиттэрин төһө кыалларынан уһула киллэрэ сатаатыбыт. Онтон сүрүнэ диэн то биһи народнай коллективтарбыт манна киирдилэр. Онтон народнай коллективтар сутарынан оттон кылгастык кэпсиир буоллахха, биһиэхэ Российская Федерация образцовай коллектива ар-сарга аатырбыт Кэнчээри оҕо народнай коллектива биһиэхэ Василий Степанович Парников биһиги ытыктыыр убаастыыр киһибит дьэ иилээн саҕалаан күн бүгүнүгэр дылы илдьэ сылдьар диэххэ наада. Онон ону таһынан биһиги наһаа нарын намчы ырыалаах Найахы народнай хора коллектива бар. Ону таһынан Бороҕоннооҕу народнай коллектив, ону таһынан Танытааҕы Дьиэрэй уонна Түүлээхтээҕи Аргыс вокальнай ансамбллар, ону таһынан Тумуллааҕы Айыллан народнай театр, Сотутааҕы Василий Павлович Святобоев аатынан народнай театр, оннуттан Чарыҥнааҕы Алтан кыл вокально-инструментальнай айар студия уонна Бэриэтээҕи Кэскил звукостудия биһиэхэ үлэли хамнаһы ыыта олороллор. Онон бу көргү курдук бу клипка бу балары биһи хабаммыт сүрүннээммит ото киллэрэ хатаатыбыт. Онон бу түгүнэн туһанаммын бу клипка үлэспит биһиги дьоммутугар, сэргэбитигэр, үлэһиттэрбитигэр улаханнык махтанабыт. Онтон ону таһынан биһиэхэ культураҕа сыһыаннаах түмсүүлэр бааллар. Бу түмсүүлэртэн таһаам эмиэ биир хаастаахтара диэххэ, хаама кырдьаҕастара диэн 1978 сыллаахха мелодистар түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Бу мелодистар түмсүүлэриттэн биһиги эмиэ ытыктыыр убаастыр киһибит, тэтилибитин курдук Василий Степанович Парников илдьэ сылдьар. Онуттан ону таһынан Олоҥхо ассоциацията, хомус, оһуохай түмсүүлэрэ, онно биһиги биир ураты түмсүүбүттэн хореографтар ассоциациялара буолар. Республикаҕа инник ассоциация хомуйуох иһин билигин улаханнык киэҥник тарҕана илик. Биһиги улууска дьэ урут уруккуттан дьэ үлэлээн-хамсаан билигин Саха Республикатын культуратын туйгуна Ульяна Петровна Ноговицына иилээн-саҕалаан дьэ били хореографтарбытын түмэн илдьэ сылдьар. Сөп онуттан мин бэйэм эмиэ түмсүүлээхпин, мындыр түмсүү уус алдан уран уустарын маастардар түмсүүлэрин дьэ бу мин инээҕи салайааччы Иннокентий Иннокентьевич Аммосов халайан кэлбит буоллаҕына, урукку начальник, ол кэнниттэн дьэ миэхэ бу төһүү күүс курдук оттон миэхэ кэлбитэ. Онон бу маастардары эмиэ биһиги маастардарбыт, Уус Алдан маастардара эмиэ республикаҕа биир тарбахха баттанар түмсүү уонна хас биирдиилэрэ дьэ олус ураты оҥоһуулаах, ураты дьарыктаах дьоммут кинилэр буолаллар. Кылгастык кэпсээтэххэ инник курдук. Олус үчүгэй, күндү ыалдьыттарбар махтанабын. Бу Уус Алдан курдук ыраах улуустан айаннаан бүгүн биһи биэриибитигэр кыттыбыккыт иһин. Онута бу Олоҥхо биһигэ Уус Алдан үтүөкэн талааннаах дьоннордоох, ылбаҕай ырыаһыт ыччаттаах, культура эргиэр эйгэлээх диэн Галина Иванова, Айтыына хоһоонунан бүгүҥҥү эфири түмүктүөхпүн баҕарабын. Өссө даҕаны Уус Алдаҥҥа культура эйгэтэ үүнэ-сайда турдун, кэлэр кэскиллээх буоллун, үлэҕэ түмүктээх буоллун, аны даҕаны өссө даҕаны элбэх үбүлүөйдэр баар буолуннар. Күндү көрөөччүлэр, биэриини түмүктүүбүн.